Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа идҵа ҟаҵарала ишьақәырӷәӷәоуп ашықәсан иреиӷьу ақыҭа аконкурс аԥҟарақәа. Аконкурс хықәкыс иамоуп ақыҭақәа рҿы инхо акультуратәи, асоциалтәи, ауаажәларратәи ԥсҭазаара ралархәра. Абри атәы анацҳауеит аиҳабыра рофициалтә саит. Аконкурс рхы аладырхәырц рылшоит ареспублика ақыҭақәа зегьы. Иара мҩаԥгалахоит есышықәса. Аконкурс аҽалархәразы арзаҳалқәа рыдыркылоит август 1 инаркны 31-нӡа. Уи зҽалазырхәуа рзы ихадоуп ақыҭақәа ррыцқьара, агәам иахьахәҭам акамыжьра, аҩнқәеи ашҭақәеи амҩадуқәеи рырԥшӡара, аспорт хәмаррҭақәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳәа убас егьырҭгьы. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, Урыстәыла аиҳабыра гуманитартә цхыраарак аҳасабала Аԥсныҟа иаарышьҭит атракторқәеи акәаҭанақәеи ачалдқәеи, иара убасгьы амармалташьтә тәы зларшьуа ахәыжә зҭарҭәо амаругақәеи, ақыҭанхамҩаҿы рхы иадырхәо ахәҭақәеи. Дара зегьы еихшоуп араионқәа рышҟа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Хыԥхьаӡарала зынӡа 57 трактор, урҭ ирыцу амаругақәа 136 Аԥсны араион цыԥхьаӡа рызшара иаҿуп. Ари цхыраара дууп ацәаӷәареи ачалтреи ауҭраҭыхи абаҳчақәеи рыхәышәтәраҿы. Урҭ ирыцуп амармалташьтә птәы ақәгаразы ахәшә зҭарҭәо амаругақәагьы. Гәылрыԥшьтәи амашьына-трактортә станциа иарҭеит «Беларус» ҳәа изышьҭоу атракторқәа быжьба. Урҭ рахьтә акы «Кировец» 744 ҳәа изышьҭоу атрактор дуқәа иреиуоуп. Иазгәаҭатәуп «Кировец» аԥсҟы зку дахьтәоу аҳауа, архьшәашәагеи арԥхагеи аус шыруа. Егьырҭ атракторқәа аԥшындагақәа рымоуп. Зегьы нас ибзиоуп, иҿыцуп, амаругақәа зегь рыцуп, ирыхәҭоу шрыхәҭоу еиԥш, анхамҩа аус азоуп зегьы, ацәаӷәареи, лаҵареи, акультивациеи, седроу, абри анхаҩы иҭаху зегьы. Ҳа ҳганахьала еиҵахар аҟаӡам. Аминистерство сельского хозяйства аганахьала, ҳара ҳганахьала, араион аҟны уажәы абрагьы, егьырҭ араионқәа аҟынгьы избоит, нас уи амчымхырҭа ҭыԥқәа ахьыҟоуп, егьуп, аха зегь акоуп, иҳалшо ала, аӡәгьы ихы деигӡаӡом, аӡә дааин мап ҳәа иаҳәан даҳмыргьежьит, макьана иҳалшо ала абри ҳаҿуп. Гәылрыԥшьтәи амашьына-трактортә станциа аус руеит 10-ҩык инарзынаԥшуа амеханизаторцәа. Нодар Каҷабаа иажәақәа рыла, сынтәа ҵыԥх аасҭа акырӡа русура маҷуп. Сынтәатәила ацәаӷәарақәа маҷхеит ирацәаӡаны, ауаа ргәы каҳан иҟоуп, иашаҵәҟьаны, аарҩарақәа ҟалеит, ҵыԥх ахәаҷра ԥырхагахеит сынтәа. Аарҩарара нас абас ишыԥшыз инхаҵәҟьеит ауаа, ажәлар ирзыҟамҵеит, иҟарҵартә ирымбеит, аамҭа иамуит, аарҩара ишакәым иҟалеит. Иҳәатәуп Гала араион ишарҭаз 11 трактор, урҭ рахьтә акы «Кировец» ауп, егьырҭ «Беларус» ҳәа изышьҭоу атракторқәа. Спасибо всем, главе государства, Министерству сельского хозяйства, глава района, всем спасибо за огромную помощь. Мы готовы на следующий год, очень огромная у нас техники, на пахоту, на посев, полностью будем готовы к сезону. Астанциақәа реиҳабацәа ражәақәа рыла, амеханизаторцәа атрактор ҿыцқәа рыла аусушьа бзианы ирҵахьеит. Иазгәаҭатәуп Урыстәылантәи Аԥсныҟа иааргаз атракторқәеи егьырҭ амаругақәеи ишрықәхарџьу 200 миллион мааҭ аԥара. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭаҿ иазгәарҭеит ҳреспублика аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Аныҳәа иалахәын Москва инхо аԥсуааи абазақәеи, Аԥсни Урыстәылеи рырҿиаратә интеллигенциа рхаҭарнакцәа аҿар. Ацҳаражәҳәаҩ Игор Аӷба иазгәеиҭеит 1992 шықәсазы Владислав Арӡынба ихантәаҩрала имҩаԥысыз иреиҳаӡоу Асовет аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәоз абираҟ ишаныԥшуа ҳҳәынҭқарра асуверенитет, ибеиоу ҳажәлар рҭоурых. Аиԥылара иалахәыз убасгьы иргәаладыршәеит ахьыԥшымра аагаразы ақәԥара шымҩаԥысуаз. Ирҳәеит ҳтәыла ашьақәгылареи арҿиареи рус аҟны Урыстәыла ацхыраара ду шыҟанаҵо. Черкесск имҩаԥысуа акультура-спорт фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан аԥсуааи абазақәеи еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭақәа рзтәи рбираҟқәа рцәыргақәҵа. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи аҿы иҵәаху абираҟқәа рыхҩылаа. Иааидкыланы ацәыргақәҵахь инагаз 11 бираҟ еиуеиԥшым ашықәсқәа раан аԥсуааи абазақәеи ирыман. Аԥсны ақыҭанхамҩа анаплакқәа ируакуп Араду ақыҭан иҟоу аԥсуа баҳчақәа. Араҟа иҭрыжьуа аалыҵ аиҳарак иреиӷьу Урыстәылатәи аҭирҭақәа рышҟа ирышьҭуеит. Избанзар, иара екологиала ицқьоу џьемуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Анаплакы аусушьа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Амандарин, апатырқал, алимон, афихәа, акиви. Абарҭ еиқәаҳаԥхьаӡаз ашәырқәа роуп аџьем аҟаҵаразы ари анаплакаҿы рхы иадырхәо. Араду ақыҭан ари анаплакы иамоуп ахатә баҳча. Уаҟа иҭаргыло ашәыр ала ауп еиҳарак аџьем злырхуа. Убри анаҩсгьы егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи аӡәыр ашәыр ааигар ирыдыркылоит. Анаплакы аус ауеит аалыҵ злырхуа ашәыр анрымоу. Убри азоуп уажәы аҽаҩра аҭагалара иалагаанӡа аџьем зҭырмыжьуа. иҭыжьуа. Мызқәак рышьҭахь анаплакы аусура иалагоит. Ара абра иҳамоуп этикетировочная машина, анаҩс абанка ықәҳаргылоит абрахь. Абанка шнеиуа ақьаад аннаҵоит. Ақьаад абанкаҿы ианнаҵоит ҳара ҳсимвол, ҳлоготип. Анаҩс уи цоит адата ахьарҭо. Адата ахьарҭо амашьына уи отдельно ианаҭоит, и анаҩс наҟ ирышьҭуеит. Уи ашьҭахь аҳәса итәоу аетикетка ахаҭа, ну, напыла абанка иарҭоит. Абанка ианарҭалак ашьҭахь, анаҩс, ишыжәбо еиԥш, алотокқәа рахь еизаҳгоит. Алотокқәа рахь анеизаҳгалак ашьҭахь, абри амашьына ацеллофан ахнаҩоит. Нас, ишыжәбо еиԥш, анаҵәҟьа ауаҩы даԥылоит, еиқәиҵоит алотокқәа рахь. Амахә аҟынтәи абанкахь. Абри ауп азауад хықәкыс ишьҭнахыз аусура ианалагоз. Араҟа иҭрыжьуа аалыҵ цқьоуп, иара зырхаауа акгьы аларҵом, изырхаауа ашьақар атәы ҳамҳәозар. Иҳәатәуп аџьем аҟаҵара апроцесс ишалаго ашәырқәа рыӡәӡәарала. Анаҩс агәаҭарҭатә аишәаҿы аусзуҩцәа адгыланы, зхаҭабзиара бааԥсу ашәыр алырхуеит, ибзиоу аиҟәыршәшәага машьынахь инарышьҭуеит. Уаанӡа еилыркаауеит иахьынӡархаатәу. Анализ ргоит алабораториа аҟынтәи, ашьақар шаҳаҭхо гәарҭоит, зегьы ԥшӡам, хәыҷык шаҳаҭхо гәарҭоит, убрантәи накопительный ҳамоуп хыхь, убра иҭарҭәоит. Убра иҭарҭәаанӡа ирыжәуеит иара ашьақар аҟаҵан шаҳаҭхо уаанӡа игәарымҭахьеи. Знык иныржәлак, нас накопитель ҟарҵоит, нас абри абанкақәа иҭазҵо ҳамоуп ҳара. Арадутәи анаплакы 2 тоннак ашәыр аднакылар, 3000 банка инареиҳаны иҭрыжьуеит мышкы иалагӡаны. Аԥсуа баҳчақәа раалыҵ убарҭоуп Аԥсны аџьармыкьаҿгьы, аха еиҳарак уи дәықәырҵоит Урыстәылаҟа. Анаплакы анапхгареи Урыстәылатәи ахәаахәҭратә еилахәырақәеи аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьоуп аалыҵ аҭиразы. Урҭ ируакуп аилахәыра «Мистраль». Шықәсык иалагӡаны 250 000 банка аҭиразы идәықәҵан Урыстәылаҟа. Уажә аакьыскьа ҳаицәажәеит Москвантәи, иргоит урҭ, аха ҳара иҳалшоит иааҳартыр хысменак. Ҳара уажәы сменак ауп ус иҳау. Аус зуа ыҟоуп, аусутә ыҟоуп, аусумҭа ыҟоуп, иҳаҵазгоит ҳаур, ҳара ҳазԥшӡом, иааҳартуеит уи. Анаплакаҿы аус руеит 25-ҩык, ашәыр анырацәоу иҟоуп уахынла ианаанхогьы. Аҵыхәтәантәи аихшара аамышьҭахь абас ихиоу аалыҵ дәықәырҵоит Аԥсни Урыстәылеи рыдәқьанқәа рышҟа. Араду ақыҭантәи анаплак аҟны сынтәа аҽаҩра роур иҭрыжьуа аалыҵ ахыԥхьаӡара шьҭыҵуеит. Уи иабзоураны иаргьы ахашәала аиур алшоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аныҟәарақәа еиҿызкаауа Урыстәылатәи аусбарҭақәа руак иҟанаҵаз алкаақәа рыла ҳазну ашықәс июнь 1 инаркны август 31-нӡа аԥсшьаҩцәа зҭаауа атәылақәа раԥхьа игылоуп Аԥсны, анаҩс Кипр, Ҭырқәтәыла, Китай. Аҟәатәи арежиссиор Инар Нарманиа авторс дызмоу зметраж маҷу афильм «Сара исыхьӡуп Махаз» алахәхоит август 17 инаркны 10-нӡа Калининград имҩаԥысуа афестиваль. Иара аҭыхуп еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Михаил Лакрба иновеллақәа руак шьаҭас иҟаҵаны. Афильм аҟны иарбоу ахҭысқәа мҩаԥысуеит Аҟәа иаҳаҩсыз ашәышықәса 70-тәи ашықәсқәа рзы. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аԥшьбатәи аномер. Уи аатуеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку ажәеинраалақәа рыла. Араҟа иануп Баграт Шьынқәбеи, Иван Ҭарбеи, Кәымф Ломиеи, Нели Ҭарԥҳаи, Мушьни Лашәриеи, Витали Амаршьани, Борис Гәыргәлиеи, Рушьбеи Смыри, Никәала Кәыҵниеи, Терент Ҷаниеи уҳәа ҳаԥсуа поетцәа ирацәаҩны ражәеинраалақәа. Иара убасгьы апоезиа аҟәшаҿы иануп апоет Мушьни Миқаиа ипоема «Мырыхә». Апроза аҟәшаҿы ажурнал иануп Џьума Аҳәбеи, Анатоли Лагәлааи, Алмас Шьалашьааи, Адгәыр Амԥари, Павел Анқәаби рҩымҭақәа. Апублицистикеи аҭҵаарадырреи рыҟәшаҿы «Алашара» аԥшьбатәи аномер аҿы иуԥылоит Алықьса Гогәуеи, Маҳаинур Папԥҳаи, Владимир Аԥҳазоуи, Владимир Аҳашбеи, Мадлена Лакрԥҳаи, Далила Ԥлиаԥҳаи рҩымҭақәа. Ажурнал «Алашара» аԥшьбатәи аномер Аԥсны араионқәа зегьы рҿы иаарласны инагахоит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит, ахәылбыҽха маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 30-35, ҽынла 32-37 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.